Oh, Arlong tong tuan. Oi, oi. Oi, waterfall ke kosonlo? Langmesen. Langmesen ma? Nang ke ong? Lapulo, langmesen. Langme ma? Subscribe tha de. So, finally, finally, adim along an bang nangleng-etlo non asapso avelo non, lale damchetlo pulo tangte hedi, alangsun along ke phodampo, waterfall along an he. Non abang lo pulo tangte, alangroi along an lo yo non nanglengtanglo pulo tangte yo. Lake alangroi lo ke. Lang cheho-o de, atove arve jang ma hedi yo. Lapen non, anut kaprek aphan arju tiktik lang ho. Konat pu pen neke dam ning alangsun ta hedi. Chinine neta. Thema non si first lang mati vang di. Yo, lapu. Hem sor atum ta. Yo, lapu. Ong ong ta. Lapu tong dam ning ne de ho. Chinine pin na. Uff, bah, gorom pik. Tum yo ho, hem asor abang lo pulo tangte hedi. Kedam. Kedam angtung ong lo bon lake first lo. Lapen jo ha ong abang ta. A video cheshoot lok la. Bapre, lason ta thek mana. Yo, achu along ta lake chepabur het ta thek. Kosonlo ante ladak kepho longlo ke. Oh, karleng hede, arleng pik an jo. Adong kam, dong kam abithu di, mane kedam adim abang methu piklo. Chalo. Ato hedi arve jang ma lang the prat an. Yo, lalo, lapen lang ta cheho-o. Lang cheho-o pusitame sita lang chinglu ponji bo. Lalo don atum yo. View thulo ke. View thulo ke langmepik an. Lapu ar-e side abang ho de. Ne lakle pinang la ne. Lakle pinang pu ne ke la ne. Ar-e side sa. Oh, lapulo. Uho. Hadak lang lang ma. Mo. So don atum ladak abang hedi. Langdam sinang de, nangtum aphan ta nangpaklang ponpo. Dak hedi, ko-ansi langme ma, langme ui nang na. Dak pen kelang. Oh, karleng. Oi. Te nang ladak lo ma, nangkanghong-i. Ha? Dak ante, langdam nang de ho. Nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Yo. Oh, bapre. Agoro. View hai. Oh, bhai sahab jo, ladak pen pulo tangte adong kam lo. Dak pen abang ke, jo. Oh, chinglu pon nangpo lake. Oi, ladak ke halason ne pipi athai bon hedi. Lang he. Lang pipi athai bon dak abang ke. Yo. An jo hadan ta hedi hem dolang yo. Dan ta. Athak an ta nangpaklang dampo de nanglitum ha. Yo. Lapu abang lo pulo tangte lalo lang pipi athai lo. Ho, bapre, yo, view thulok thuke he, langme jinga. Yo. Oh bhai, view he, langme jingko. View thulok thuke he, langme prat ah. Iduk ta dochet nangpo lahelo yo, akhai lo vang thai di. Iduk dochet mate kachepaduk chetlo pulo tangte hedi. Akeme akeme bostu ke ephrang si nanghong preklo po ho ke ho. Non nangpaklang pon thupo de, langsun ta, dah te. Nangdun non de ho. Stay connect angton ta, to. Dah. Dam nang bo ako view he, best dun. Dah, birthday party. So don atum, sabi abang hedi, cheponpedet yo. Lalo sabi ke. Oh, ba ana karleng chepo sabi ta chepon thuthe la. La ana kilu lang ne ta. Mo bang le nangponpidet te. Hem kachedam aphan avedet pu mati di lalo. So don atum tonte nanglang-un bom de ho. Non abang ke direct ha waterfall along an le damnang de. To. Don atum yo, waterfall along lengpo pu ma. Laso alang pipe along pen nangchon hedi. Rangmepik an yo. Lapen hedi, adim ta atibin ta atibin mati. Non lang chinglu aram pik pu. Oh, bah, kangsam he. Yo, langmepik an. Lang nangchon hedi. Langmepik. A few moments later. Finally, non abang ke Umru waterfall abang nangleng chitlo de ho. Lang ma, nangtum ta. Tonte cinematic pen nangpaklangpo de ho. Lapen yo pu hem so ta he. Ekdom aning chekurong onglo. And don atum, cinematic paklangpo de yo. Langmepik an. Ladak video along theklong si hedi, langno hoi son sita mo nanglitum he. Adung an vanglo pulote, oh bhai. Latest pik ho, latest pik. Tonte non abang ke cinematic pen nangpaklangpo de ho. Nanglitum ha. Asi arjulongle pinpo bong athema. Atuve arve jang na di langthepik an. Dak abang ke. Lalo. And don atum yo hem asor ta vangbomlo. Athema ladak an. Ladak an ne kedo adim along an ma hedi ingsampik an. Hala la he yo di laso lang atomon po he. Ekdom ingsampik an. Yo. Oi, oi, vang pame. Kono habang ya? Ingsam dom ma? Ingsampik an. Harduk o ma la ho pusi. Ingsam dom di. Ingsampik an. Don atum dak abang hedi dome-ik an. Oh, ingsampik yo. Kelang me he. Oho, bhai. View chulok kai view lo. Langmepik an. Yo. Lang nangchingthu hedi ekdom ajur tampik an. Oh, bhai sahab yo. Ajur ke ta. A camera abang klarkle dalo bom de ho. Lang parpik ko de. Ha? Oh, arlong tong kuat. Oh, bhai, ingsampik an de. Amo, hadak pen vangbom ahut thulok le kagoro. Non dak vang-er abang eh, ingsampik. Langmepik an. And don atum la non nelitum lang chinglu bom adim lo pulo tangte lake first step lo de ho, non second step he dolang. La non hem asor an arjupo jongsi damnang pulote second step along ta kardu dampo de ho, don atum. Tonte nanglang-un bom ho. And second step abang lo pulo tangte jo lake ho. Angsong ta kedo kedo lang, amatsi. Son lo che. Second step along. Lai na dam che. Damnang tho, don atum, tonte alomso lang damrai nang de ho lapen nanglitum anta nangpaklang ponpo de. Tonte second. So don atum, second step along damji aphan abang dambomlo jo de, arlu bomlo. Oh, kangram thulok tu ke atovar ta he. Ingrampik an. A view abang langmesen den ta. La son son abang hedi. Choro nai. Okay, don atum, second step along ta nangleng-etlo. Te kelang aphan ready lo ma? One, two, three, lang de ho. Kethan abang pulo tangte hedi langmepik an lapen. Nang kethan lo. Langme lo. Oh, langmepik an do. Hem asor ta aning chekorongpik an lo. Athe mane vanver ni dingtan mati di lason waterfall to. Ha nani jui dam do pu hedi. Mate non abang aning arongpik. Oh, kangsam kedo me hedi. Ha? Langsung habis tu, ho, la-an lagi. Second step along an nang ta vanglong chit lo. Nanglitum langme ma langno ma aber comment box along nangpi vek tha de ho. Lapen jo, la-an chepaduk pen nanglitum aphan hedi nangpaklang he. Ekta light ho de, ekta light nangpi tekang vek tha de ho. Kanghon kajinso pen. Okay. Light he. Light chini nang nilo. Light nangpi vek de. Don de. Pu hem asor abang he, hen up en pon tha to. Hen up chor pon tha pu abang. Jo, non abang ke hen up chor pon lang de ho. Lapen abang ke jo, ahen up ke. Lahenlo. So, don atum jo, la waterfall ta nanglang pinpin amat hen up ta long pon lok lo jo. Hem asor ajoine jo. Neli abang ta. Kar leng thulok thu ke he amo he. Langlo de, iduk do lap lo. Ha? Het arleng, oh. Oh. Jo. Ahen up ta lahai helo. Kedam pulo amatsi jo lapu plus abang ke hen up ta long pon lok lo amatsi. Oi, waterfall ke koson lo? Langmesen. Langmesen ma? Nang ke oh? Lapulo, langmesen. Langme ma? Ta. Ne ta ining dokpik an lo. Don atum lapen mo next ta di vangthu lang bo. Next ke vang bang ingsam, nang samdet po bo. Amatsi to lang pon bom lang ya seta. To jongsi a video jongsi langmesen pulote, pilo. Like, comment, share. Lapen subscribe tha de ho. Klek klek to. Te mo next vlog along le te chetong thu nang de. To. Love you. Bye bye.